Siit kaudu saame minna maailma avastada ja siit kaudu tulevad meil head sõnad külla. No šeit mēs varam braukt ceļot pa pasauli, un arī draugi var apmeklēt mūs. Me tegime selle maja korda selleks, et see oleks mõnus koht, kus tulla ja kus minna. Mēs renovējam šo ēku, lai tā būtu laba vieta, kur cilvēki varētu atnākt un arī aizvēt šeit. Me teame, et järgmine aasta saab olla 3,5 tunni sõita Tallinnasse ja loodame varsti ka 1,5 tunni Riiga. Ja ei anna meile miski ole, ei kohtuks